C'est l'image parfaite d'une société moderne. Une société apparemment rassurante, apparemment sûre, apparemment heureuse. Mais il ne faut pas toujours se fier aux apparences. Des gens innocents sont internés d'office. Des vies sont détruites par des médicaments psychiatriques. Des familles sont déchirées. Et pire encore, des enfants sont brutalisés. On peut voir les atrocités commises par la psychiatrie tout autour de nous. Mais là où elles sont le plus visibles, c'est dans son pays d'origine, l'Allemagne. Dies war hier die Kinderpsychiatrie, wo ich von 1954 bis 1970 zu Hause war. Wo schreckliche Dinge an uns praktiziert worden sind, von Medikamentenmissbrauch bis zum sexuellen Missbrauch. Und man war so allein, Hilfe schreien nutzte nichts, es verschlimmerte nur die Sachlage. Ja, und dann in den Heimen stellten wir noch fest, dass wir 1200 Kinder waren. Von den Kindern, die Eltern, Verwandten, durften wir mit denen nicht sprechen. Und dann, wenn einer was gemacht hatte, geplappert hatte, dann wurde er von oben bis unten kahl geschoren, mit die ganzen Haare ab, am Kopf, überall wurde er rasiert, damit man sieht, was er verbrochen habe. Das hier, was wir jetzt wieder sehen, das waren Schulklassen. Ja, guck, herzlich willkommen. Das hört sich schön an, aber man kriegt ein komisches Gefühl, wenn man das liest. Eine Einladung ist nicht immer Einladung. Ne? In Niedermarsbech in der Psychiatrie sind sexuelle Übergriffe eindeutig geschehen. Ich weiß von einem Günther und anderen auch, die von einem Pfleger misshandelt worden sind und auch sexuell. Wenn dann einer eine Ohrfeige bekam von dem, dann flog der von einer Ecke zur anderen. Also das war richtig. Da wurde keine Rücksicht genommen, ob der nun an eine Heizung flog oder an eine Wand. Das war alles schniepegal. Der hat's verdient, hieß es, und dann Feierabend hat jeder rüber weggeguckt. Und dann, das heilt, hieß es, das heilt. Also wir haben hier Prügelstrafen bekommen, das kann sich keiner vorstellen. Oder hier im Badezimmer im kalten Wasser, da machten die Familie Eiswürfel. Dann mussten sie 2 bis 3 Stunden ins Wasser sitzen und dann brachte sie alle halbe Stunde, also Viertelstunde, diese Eiswürfel und schmiss sie da rein. Gab es auch diese Fälle, wo Leute geschockt worden sind, da mussten sie runter in Mark II, wurden sie gebracht, und dort bekamen sie dann diese Elektroschocks. Wenn man das aufarbeitet, dass wir für diese Menschen Versuchskanickel waren, also es waren Tiere, im weitesten Sinne, die einfach nur unwert waren, die einfach, ja, die selber hatten ja die Ansicht, wir waren der Schrott der Gesellschaft. So hatten sie uns auch immer mitgeteilt. Man merkte dann, der Hubertus interessiert sich, will Priester werden. Man hat das dann boykottiert, hat mich für schwachsinnig erklärt, der ist ein Spinner, der ist ein Doofen und so weiter. Und dann gab es immer mehr Schläge, immer mehr Tabletten und immer mehr Morphium. Das fing mit 5 Kubik an und endete mit 40 Kubik. Wir nannten das damals dann die Elefantenspritzen. Man bekommt heute eine Elefantenspritze. Kennen Sie das? Nee, kenne ich absolut nicht. 400 Milliliter Morphium. Dass ich heute das alles geschafft habe, das wundert mich heute selber. Ne? Ja, da waren Sie ja wirklich stark. Ne? Ja, ich weiß, dass 6 Kinder damals in der Psychiatrie gestorben sind. An der Medikamentenüberdosis und durch die Behandlung einfach, auch durch die Schläge, elendig krepiert waren. Also rückblickend kann ich heute als Priester nur sagen, was damals von den Psychiatern innerhalb der Psychiatrie zu Niedermarsbech geschehen ist, war wie, als ob man Tiere behandelt hat. Die Seele hat schrecklich darunter gelitten. Wir haben gar kein Menschenbild erfahren von diesen Menschen, sondern auch
haben das gar nicht. Wir sind also praktisch deformiert worden von diesen Menschen. Das ist heute die Sachlage von der Behandlung der Psychiater in den Psychiatrien, dass sie ja, dieses Menschenbild so verachtet haben. Ne? La psychiatrie. Levez le voile et vous découvrirez une histoire de torture et de terreur. Incapables de guérir, les psychiatres ont toujours eu recours à la force, à la peur et à l'intimidation pour contrôler ceux qu'ils prétendaient aider. Pour comprendre ce point, retournons au tout début de la psychiatrie. À l'époque, les praticiens étaient en quelque sorte des aides-soignants dans les grands asiles du monde, comme l'hôpital Charité en Allemagne, la Salpêtrière et Bicêtre en France, et l'hôpital royal de Bethléem, appelé aussi Bedlam en Angleterre. Ne pouvant pas aider ceux dont ils avaient la charge, ils les soumettaient à des traitements extrêmes et cruels. Enchaînement, flagellation, confinement dans des cages, des placards ou des stalles. Plus tard, des traitements comme la saignée, la mutilation et la quasi-noyade ont été infligés aux malades, non pour les guérir, mais pour instiller chez eux une peur de la punition. Terror acts powerfully upon the body through the medium of the mind and should be employed in the cure of madness. Cette profession était tenue dans le mépris. Mais rapidement, les employés des asiles allaient essayer d'y remédier, en s'affublant d'un langage appartenant à une profession plus estimée, la médecine. C'est à ce moment que l'Allemagne entre en scène. En effet, c'est en Allemagne que la psychiatrie est née, qu'elle s'est développée et agrandie, et qu'elle commettra des atrocités sans précédent et jusqu'alors inimaginables. Et c'est en Allemagne que les experts en psychiatrie et les rescapés des traitements psychiatriques peuvent raconter le mieux cette histoire. Die Geschichte der Psychiatrie ist die Geschichte von Akzeptanz und von Ausgrenzung, von Integration und von Ausgrenzung. Immer in diesem Spannungsfeld. Das ist nicht nur in Deutschland, ich denke, das ist weltweit so. Aber in Deutschland haben wir das bis zur größten Grausamkeit durchexerziert. Tout commença en 1808, dans la ville de Halle. Cherchant à trouver un mot scientifique, le professeur allemand Johann Christian Reil inventa le mot psychiatrie, un nom qui fait médical. Er hat versucht, in der Medizin eben zu einem Fach zu machen oder zu einer Disziplin. Und deswegen die Entstehung des Begriffs Psychiatrie aus den beiden Bestandteilen Psyche, also die Seele, griechisch, und Hiatros, der Arzt. Reil hat ja Anfang des 19. Jahrhunderts den Begriff der Psychiatrie sozusagen als Lehre der Geistesverwirrung oder Geisteszerrüttung, wie er es damals genannt hat, aus der Psyche heraus oder genauer genommen aus der Lebenskraft, wie er es bezeichnet hat, heraus beschrieben. Mais loin de calmer l'esprit, les traitements de Reil allaient dans le sens opposé. Ces patients étaient traités comme des animaux qu'on dressait à grand renfort de douleurs et de mesures coercitives, mais pas comme des êtres humains. Durch starke, schmerzhafte Eindrücke erfassen wir die Aufmerksamkeit des Patienten und gewöhnen ihn an bedingungslosen Gehorsam. Das Zitat von Reil spiegelt eigentlich die Grundtendenz der Behandlungsform in der Psychiatrie im 19. Jahrhundert und bis ins 20. Jahrhundert hinein ganz gut wider, weil es darum geht, das Verhalten von Menschen zu beeinflussen. Dabei hat man den Patienten auch Schmerz zugefügt, sie geekelt, ihnen Angst eingejagt, sie einer scharfen Disziplin unterworfen, alles mit dem Ziel, das abweichende Verhalten zum Verschwinden zu bringen. En fait, l'histoire montre que dans les faits, les psychiatres n'ont jamais été des docteurs de l'âme.
Cela fait 150 ans qu'il nie systématiquement l'existence indépendante de l'esprit humain. Cette croyance fut avancée par un autre grand psychiatre allemand, Wilhelm Griesinger. Bei der Rezeption von Griesinger hat sich eine Linie durchgesetzt, nämlich sein Paradigma, Geisteskrankheiten sind Gehirnkrankheiten. Er hat das so scharf formuliert, weil es ihm darum ging, die Psychiatrie auf eine naturwissenschaftliche Grundlage zu stellen. Griesinger émit la théorie selon laquelle ce qu'on pensait être l'âme n'était qu'une simple fonction du cerveau. Et il déclara ceci, comme il l'admit lui-même, sans la moindre preuve physique. Griesinger avait alors une théorie qui justifiait les interventions médicales. À travers ça, il espérait ériger les psychiatres en docteurs en médecine. Voilà pourquoi sa théorie du cerveau est rapidement devenue la norme en matière de mode de pensée psychiatrique et qu'elle a persisté jusqu'à nos jours, toujours sans la moindre preuve. L'entrée dans le courant de pensée générale s'est faite en 1879 à Leipzig en Allemagne. Wir sind hier am Institut für Psychologie der Universität Leipzig und wir sind hier im Wilhelm-Wundt-Raum. Und Wundt ist eine sehr bedeutende Person innerhalb der Psychologie und diese Bedeutung ist vor allem auf die Gründung des ersten psychologischen Instituts weltweit zurückzuführen. Er hat die Psychologie vertreten als eine ganz neue Wissenschaft. Und das Erklärungsmodell war, dass wir nicht weiter irgendwie psychologisch erklären oder dass wir nicht weiter religiös erklären oder dass wir nicht sonst wie spirituell menschliches Erleben und Verhalten erklären, sondern dass es Funktionen sind des Gehirns. Wundt en est venu à la conclusion que l'homme était un animal sans âme, fonctionnant sur le mode excitation-réflexe, et son comportement devait être façonné de manière à entrer dans le moule de la société. On ne peut pas sous-estimer l'influence qu'il a eue. Comme Wundt était le seul professeur à dispenser un enseignement de ce genre, et qu'il enseignait dans un pays qui jouissait à l'époque d'une grande réputation pour ses progrès techniques, son laboratoire a attiré des étudiants du monde entier, et ces derniers retournaient dans leur pays propager ses croyances. Insgesamt 184 Personen unter seiner Leitung promoviert haben und davon waren 60 Ausländer, also die nicht hier aus Deutschland kamen und von diesen 60 waren 18 zum Beispiel aus den Vereinigten Staaten. Und das ist sehr beachtlich für die damalige Zeit, weil es einfach noch nicht so gewöhnlich war, dass man zum Studieren auch tatsächlich irgendwo in diesem Umfang herkam. Ivan Pavlov, qui était venu de Russie à l'université de Leipzig, fut pris d'un intérêt profond pour la nouvelle psychologie allemande. Er hat sogar extra Deutsch gelernt, um das dann auch lesen zu können und hat da einen ähnlichen Ansatz gepflogen, allerdings hauptsächlich an Tierversuchen und wie wir wissen bei den Hunden mit dem Klingelzeichen und der Speichelsekretion. Also dass man Tiere konditionieren kann, sich in ganz bestimmter Weise zu verhalten, dann auch bei Affen. Das ist ja auch bekannt. Das Problem ist auch da wiederum bei Pavlov, dass das so ohne weiteres dann oder zu schnell auf den Menschen übertragen wurde. Pavlov effectuait les mêmes expériences cruelles sur les enfants pour voir s'il pouvait les contrôler comme des animaux. Ces expériences ont marqué le début des tentatives de contrôle du comportement humain par des techniques de conditionnement psychologique. Ces mêmes techniques qui allaient plus tard attirer l'intérêt de Lénine et Staline, deux grands symboles d'autorité. Mais à la même époque que Wundt, un autre psychologue anglais, Francis Galton, un cousin de Charles Darwin, inaugura une technique de contrôle social bien plus insidieuse. Combinant les théories évolutionnaires de Darwin avec les méthodes de recherche centrées sur le cerveau de Wundt,
Galton créa une pseudo-science en 1863 qui aura un effet profond et durable sur la doctrine psychiatrique future. L'eugénisme. Selon l'eugénisme, les êtres humains peuvent être élevés comme du bétail pour favoriser l'apparition de caractéristiques désirables et éliminer celles qui ne le sont pas. Nur die wertvollen, die erbgesunden, die kräftigen, die gesunden per se, die sollten sich fortpflanzen können, die anderen sollten von der Fortpflanzung ausgeschlossen werden. Galton ne tenait pas en secret qu'il pensait que la personnalité était contrôlée par les gènes. A man's natural abilities are derived by inheritance, under exactly the same limitations as are the form and physical features of the whole organic world. Mais cette façade pseudo-scientifique cachait en fait un racisme virulent qui justifiait le mauvais traitement des minorités ethniques. Il nourrissait une haine contre l'homme noir. The average intellectual standard of the Negro race is some 2 grades below our own. L'Irlandais. More generally, of a low or coarse organization. Et même les Juifs. The Jews are specialized for a parasitical existence upon other nations. Pourtant, les théories de Galton, qu'il a répandues en Europe et en Amérique durant ses nombreux voyages, revêtaient un intérêt certain pour les psychiatres, car elles correspondaient aux idées qu'il voulait prouver. Parmi ces psychiatres, il y avait un étudiant de Wundt, Emil Kraepelin, que l'on connaît pour ses tentatives nouvelles de classification des maladies mentales. Die Rolle von Emil Kraepelin ist dadurch eine so herausragende, als er eigentlich die Grundlegung der modernen Psychiatrie nicht nur in Deutschland, sondern eigentlich weltweit gelegt hat, indem er zum ersten Mal ein tragfähiges Diagnoseschema entwickelt hat. Indem er aufgrund von klinischer Beobachtung die Patienten in den psychiatrischen Einrichtungen in Gruppen eingeteilt hat. Kraepelin hat ja dann formuliert, das sind letzten Endes auch organisch erklärbare Krankheiten, nur wir kennen sie noch nicht, sie sind noch nicht erklärbar. Mais Kraepelin n'était pas juste un psychiatre biologique. C'était un eugéniste dans l'âme qui allait devenir un mentor pour les psychiatres nazis. Dans sa manière de voir les choses, la maladie mentale n'était pas simplement un mal du cerveau, c'était aussi une maladie héréditaire. Après avoir fondé le premier institut de recherche psychiatrique qu'il dirigeait à Munich, Kraepelin commença à former des étudiants. Es gibt eine unmittelbare Linie von Kraepelin und der von ihm begründeten Deutschen Forschungsanstalt für Psychiatrie hin zur NS-Psychiatrie durch die genealogisch-demografische Abteilung, die ja dann von Ernst Rüdin geleitet worden ist. Und Ernst Rüdin war der wichtigste Ansprechpartner der Nationalsozialisten im Bereich der Psychiatrie, weil er nicht nur in Deutschland, sondern auch international als der führende genetische Psychiater galt. Der Psychiater muss sich mit den Gesunden gegen Erbkranke verbünden. Dem hohen Zuchtziel einer erbgesunden, begabten, hochwertigen Rasse muss der Psychiater dienstbar sein. Auf den Hochschulen ist diese Lehre vertreten worden, ist es gelehrt worden. Es hat eben eine breite, eine breite Aufnahme gefunden, diese Ideologie. Und das hat eben hineingereicht bis Anfang des 20. Jahrhunderts und somit auch in eine Zeit, wo viele, die dann später auch in der Zeit des Nationalsozialismus führende Positionen inne gehabt haben, in dieser Zeit bereits sozialisiert worden sind. Die sind mit dieser Ideologie aufgewachsen. En 1905, Rüdin, avec son beau-frère l'eugéniste allemand Alfred Plotz, a mis sur pied la première organisation soutenant l'eugénisme, ou ce que Plotz a appelé l'hygiène raciale. Plotz avait lui-même de l'expérience. En 1895, il avait écrit « La santé de notre race et la protection du faible », un ouvrage dans lequel il proposait que la reproduction soit contrôlée et qu'on élimine les enfants malades et faibles. Mais l'Allemagne n'était pas le seul pays où la théorie eugénique gagnait en popularité. En effet,
d'autres pays utilisaient déjà l'eugénisme dans la mise en place de mesures particulièrement violentes et inhumaines. Eugenik, die sozusagen als Wissenschaft eben weltweit populär war, in Amerika genauso wie in Europa. Unterschiedliche Sterilisationsgesetzgebungen ja auch bereits in Amerika oder in Skandinavien praktiziert worden sind. Dès 1907 en Amérique, des psychiatres ont réussi à faire passer des lois autorisant la stérilisation des faibles d'esprit. On pouvait suivre des cours d'eugénisme dans certaines des plus grandes universités, comme Harvard, Columbia et Brown. En 1934, des lois sur la stérilisation faisaient partie de la législation de 28 États américains. Au bout du compte, les praticiens de la stérilisation aux États-Unis ont empêché des milliers de mariages, isolé d'office des milliers de personnes dans des colonies et ont stérilisé quelques 64 000 citoyens. En Suède, 60 000 personnes, des femmes principalement, ont été stérilisées entre 1930 et 1976, l'année même où cette loi a été abolie. Sur la liste des pays utilisant l'eugénisme, on trouvait la Tchécoslovaquie, l'Autriche, le Brésil, le Japon, la Suisse, le Canada, le Danemark, la Norvège, la Finlande, la France, l'Union soviétique, la Grande-Bretagne, la Chine et le Pérou. Les lois sur la stérilisation font encore partie de la législation de ces deux derniers pays. Quant à l'Allemagne, les graines de leur propre législation eugénique ont été plantées par un autre psychiatre, comme nous l'apprend Frank Schneider, l'ancien président de l'Association allemande de psychiatrie et de psychothérapie, la plus grande organisation psychiatrique du pays. Es war ein Psychiater, wir haben es gerade gehört, Alfred Erich Hoche, der in seinem 1920 erschienenen Buch zur Freigabe der Vernichtung, wie er nannte, lebensunwerten Lebens, gemeinsam mit dem Juristen Karl Binding den Begriff Ballastexistenzen prägte und einen Katalog angeblich unheilbarer psychischer Krankheiten erstellte, die er Zustände geistigen Todes nannte. 1930 wurde daraus in den nationalsozialistischen Monatsheften die Förderung, Zitat, Tod dem lebensunwerten Leben. Cette pseudo-science qu'était l'eugénisme s'est rapidement répandue en Allemagne. En 1924, dans son livre Mein Kampf, Hitler approuve cette théorie psychiatrique de l'eugénisme en la désignant comme la science qui reconstruirait son pays. Wer körperlich und geistig nicht gesund und würdig ist, darf sein Leid nicht im Körper seines Kindes verewigen. Das Recht der persönlichen Freiheit tritt zurück gegenüber der Pflicht der Erhaltung der Rasse. En Hitler, Ernst Rudin avait enfin trouvé le véhicule lui permettant de réaliser le rêve qu'il caressait depuis si longtemps, comme il l'a lui-même déclaré triomphalement quand Hitler est arrivé au pouvoir. Durch das politische Werk Adolf Hitlers wurde endlich unser mehr als 30-jähriger Traum zur Wirklichkeit, Rassenhygiene in die Tat umsetzen zu können. Ich weiß bloß, dass Rudin sehr erfreut war, dass ihm die Nationalsozialisten dann die Möglichkeit gaben, da richtig durchzugreifen und seine Thesen, seine Ideen auch zu verwirklichen. Das war dann so etwas wie der Rüdinsche Traum. Jetzt können wir richtig zeigen, was wir können, wie wir eine bestimmte Elite fördern und die nicht da reinpassen, eben ausmerzen. 6 mois après la prise de pouvoir, le parti nazi s'est tourné vers Rudin pour faire l'ébauche de la loi de 1933 sur la prévention des descendances génétiquement malades. Il s'agissait d'autoriser la stérilisation obligatoire de tout citoyen qui, dans l'opinion d'une cour génétique, souffrait d'un pseudo-trouble génétique. Mais qui disait cour ne disait pas forcément chance. En effet, les cours ordonnaient la stérilisation dans 88,8% des cas. Einschneidend in Deutschland war dann sicherlich eben das Gesetz zur Verhütung erbkranken Nachwuchses 1934, 1933 und 1934 dann in Kraft getreten.
was sozusagen auch hier diese Zwangssterilisationen sozusagen aufs Programm stellte. Avec la promulgation de cette loi, les psychiatres ont pu commencer officiellement à stériliser leurs patients en quantité. Dans les 12 années qui suivirent, 400 000 citoyens allemands allaient être stérilisés. Das begann mit der zwangsweisen Unterbringung in psychiatrischen Anstalt zur Überprüfung des Krankheitsbildes und endete tatsächlich auch mit Gewaltanwendung bei widerständigen Patienten, die ins Krankenhaus gebracht wurden und mit Gewalt auf den Operationstisch gelegt wurden. Die Zwangssterilisation, die wurde grundsätzlich ohne das Einverständnis des psychisch Kranken gemacht. Man hat ihnen nur gesagt, dass eine kleine Operation gemacht würde, hat sie aber nicht gefragt, ob sie das wollen und auch ihnen nicht gesagt, was gemacht wurde. Mais les psychiatres ont ensuite donné une autre dimension au mouvement eugénique. De la stérilisation, on est passé au meurtre. Et les premières cibles furent les enfants. L'extermination des enfants internés s'est déroulée en secret dans les asiles d'Allemagne. On se rappellera de Hermann Pfannmüller, un psychiatre de l'hôpital Elfingar, à côté de Munich, qui a laissé mourir de faim des centaines d'enfants. Un programme gouvernemental clandestin établit un réseau de 30 centres d'extermination où les enfants, des victimes innocentes, allaient être tués avec des injections de morphine et des gaz à base de cyanure et d'autres substances chimiques utilisées pour la guerre. Also die Kinderfachabteilung in Brandenburg-Görden unter Leitung des Kinderpsychiaters Hans Heinze hatte eine ganz hervorgehobene Stellung innerhalb des Euthanasieprogramms, weil es zum einen sogenannte Reichsschulstation war. Das heißt, Ärzte, die für andere Kinderfachabteilungen vorgesehen waren, bekamen dort eine Kurzausbildung. Zum anderen war Brandenburg-Görden Sitz einer der beiden Forschungsabteilungen des Euthanasieapparates. Und insofern war es nicht nur Kinderfachabteilung, sondern auch Forschungsabteilung. In Wien und auch bei uns in Innsbruck erst vergangenes Monat ist zutage gekommen, dass Kinder in psychischen Anstalten eben zu Versuchszwecken hergenommen wurden. In Wien zum Beispiel zum Testen, wie die Malaria sich auswirkt. 10-jährige Kinder ist durch die Medien